Assalamu alaikum, keén asó añárar Ruáingga communityr báiyain ókkol? Acá gorí onorá bála asó. Aññí ekkán hotá loiyóre házir óiyi, aññí fottí eggúa moloiré honó attack gorídde noó, añára ekkán waás mahfiloré program goijjílam, ziyán niki eggúa bollok kemfor sáb bollok, bifor bollok, ibár mazé ekkán waás mahfil toiyar goijjí dé, añára juan fuainde kessú modot yián goijjí, bollokottún miliyóre kessú rari dhuri gorib maincóttun thiañ foicá tuliyóre ekkán waás mahfiloré toiyar goijjílam. E waás mahfil gánor mazé topik accíl dé ek lombóror mazé jahátor babute. Ibáye jahátor babute waás nogoríyoré, ibáye uldha ziyán niki kemor soledde hodún zuwa kélar babute, hórafi ham gorónor babute hoiyóre waás gín céc goijjé. Aró goijjé ibáye waás nosiyot. Yián bála hotá hoóir, kintu waás nosiyot hoóde ibá fottí din mosjidot fúna za, aziya honó ye waás yiánor mazé honó nomásor babute hoibár honó ottó noó, añára topik didé jahátor babute, zeén niki añáráre Arkanor zobinor mazé maa bóinoré nizzaton goijjé dé, yiánor bodola keéngorí zaiyóre loiyúm Arkanor bútore. Eén hoiyóre añárar topik accíl, ibáye topik iín nohoiyóre añáráre uldha zeén niki kemor halot loiyóre waás mahfil gán céc goijjé. Ibá duwá moloiye 9thattú lóti 11thaye waás céc gorí félaiyé. Añára bekkún taajjub ói giyói communityr manúic. Añára ekkán waás mahfil didé aijjó cók loiyóre, ibáye 9thattú lóti 11thaye ké waás mahfil gán céc goilló, yián toó añára buzí nofaillám. Eén hoiyóre bekkún e murubbi ókkol naras óiye. Aró íbaye enilla hoói giyé, aññí gurattú lóti fanná foijjí dé, honó góror mazé maincór duarot zaiyóre sañda tulíyoré aññí elóm noforí, aññí enilla maincór dorazat zaiyóre sañda ókkol notulí, aññí enilla moloi noó, yián hoiyóre fohór goijjé. Tágin huá foijjí dé kiyólla buli hoilé, añárar community zetará waás mahfil program goijjé, tarár dilor mazé etminiyan di nofaré, zeén niki añára ekkán topik ziyán Arkanor zobinor mazé jaháti babute hoilám, yiánoré fúnai nofadí, yiálla buli e hotágin huá zar. Ar honóggua moloiré honó attack gorí hoóidde noó, zibá eggúa añárar waás mahfilor mazé waás gorór yá gorí hoiyé dé. Ar hás gorí kem yián añárar bafudinnar kem noó, añárar bafudinnar dec noó yián. Yiánor mazé añára honó bocíti gorí nofaijjúm. Bormar Bangladecór sorhare zudi duradir hoilé añárattún ehón zaga forer, zaga foribó. Añárar hás óilde Arkanor zobinor mazé ze Mogé añáráre nizzaton goijjé, é Mogororé añára keén gorí tarár óre añára yó mariyóre añárar hókoré añára loi fari dé, yián loiyóre añárar waás mahfilor mazé íbaré jahátor babute goittó hoiyé, ibá yián nogoríyoré ibáttu jahátor babute hoité ká fuzá óigiyoi, yiánolla buli añára e hotágin share gorír. Toi hás gorí añára ofor moloi ókkoloré honó añára attack gorídde noó, hás gorí añárar loi ziyán waás mahfilor mazé taalukot asé, yiánor babute hoiyé dé. Acá gorír añárar hotágin fúniyoré areggúa báiyor hañsé e video gán share goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aró añárar video ókkoloré onorá soóde, onorá añáráre support dé, yiánolla buli onoráre bicí cúkuriya. Duwá moloiye 9thattú lóti cúru goijjé dé, 11thaye céc gorí félaiyé dé, yián añára kiyólla buli buzí nofarí. Fottí kemot soledde mutalek 9thattú lóti cúru gorí ebbe hom mazé 12tha foijjonto waás mahfil foijjonto táke. 12tha fore dua goré dé, yián kemor mazé yó zana za. Ar etará e waás mahfil yiánor mazé enilla gorónor mosús ki? Añára waás mahfil yiánor mazé añárattún zeddúr buzá forer, úddur buzí nofarí dé, yíanolla buli e video ibá gorá zar.